Fantazjowanie blendzeni. Wiecie, ja już mam swoje lata, ale sztyc mi się moje działchy podobają cienkim zadzierom. Na niej mam rot świergołszki, mejdle, frele podług tego, co mi przykazał mój doktor. Eugen, za działchami musisz dawać pozór. Mogę się zadować ino ze takimi, które mają nie więcej niż 25 lat i to pod warunkiem, i że blank, modo wyglądają. Ale ja dzisiaj nie o tym. Mam ci takiego kamrata, znamy się nikiej glacate konie już można ze 40 lat, ale ostatnio trafimy się mało okej. On jest bako kajsik we firmie i tyro po całej Polsce, a jo, no miarkujecie, pensjonista, którego staro dzierży we chałupie, co by mnie kajsik heszlak na ulicy nie trafił, a można i skuli tego, i że zawdy był wigic, hultok i bizygon. Styknie co żykna i że wparzyli mi nasia anway, znaczy się drogą, jakieś show nadzwykowy biry szykownisty, ach klik do mojego szynku na Grunwaldzki. Trefcio i że i on i mieliśmy mocka frajnego czasu i bez tuż też wylandowaliśmy przy Szynktiszu nikiej dwa pachowe hopy, rychtyczne hopy. On jedna laga, ja drugą, on trzecio, a ja wam tam będę tuplikował. Oraz on wpatrzony tak, wiecie, we sino dal, znaczy się we ściana tego szynku, no, żadnej dali, ja tam nie poradził ujrzeć, krom jednego srogiego, pożółkłego zdjęcia sagi i baby na piosku. Kamrat już ścioprany wali. Ojen, a rzeknij tym, jakie są najsrogsze wynżbildy i marzeni seksualne hopów w naszym wieku. No i dziewko mnie sztopło, nie powiem zawdy o czymś tam fantazjeruje, ale co by tak zarozki swojemu staremu, ale dawno niewidzianemu kamratowi to odsprawiać. Daj pokój, prezes. Tak ci go od dawna już mianowali. No, jakie tam mogę mieć hop marzenia? Przeca to je klar. Bo widzisz, Eugen, jo to się poszteluje zawdy, wiesz, kisiel, mocka kisielu, ringowanie się w tym kisielu, jeszcze takie żilejki, jeszcze bombony, mocka tych żilejków i kutem jeszcze taką folia ze bąbelkoma. To jak po niej się depce, to ona gryfniście szczylo. I słuchasz mnie, Eugen? Co? Co gotowałeś? No, Eugen, najsrogsze marzenie seksualne rychtycznych hopów. Tam prezes, bo ja wiem, tak można 2+1, wiesz, kuladowe działki, frele, w której dychać, mają cymi, na czym siedzi, a jo są, miarkujesz, robię z nimi, co i się żywnie zdą. No, godosz, Eugen, co rozkrepsi, no, i kisiel, Eugen, kisiel, i mocka żilejków, kakaowe jeszcze takie miśki, co by się przyklejbowali beleka, a ja pośród tych żilejków w tym kisielu i te, wiesz, miarkujesz, oj, te frele, miarkujesz, oj, słuchaj mnie, co, sorry, znaczy wybacz mi, bo się zamyślą. No toż weź to wse, bo jak niedawno w Berlinie, no, robili, nieważne. No i spytałem się go, ale myślunkiem były festenie furt. No i była impreza, wiesz? To się mianuje teroski clubbing, wiesz? Takie balandrowanie w tych modernych pubach, dyskotykach i tam jestem. No i co? No, ani skorzy, tak jest anglicka, mianowane after party. Mianowicie, to co się dalszy robi ze szykowniście napoczniętą nocą. Miarkuja, ogrzyknę mu, bo przeca dobrze se pamiętam moje balandrowanie, tam, i będę sam głośno wspominał, nie? No i ojej, kiech się zrańcał odsucił w tym moim hotelowym prikolu, kole mnie czy takie towory. Towar,
Prezes, nie poradzisz to alfaowo 3 baby? No, 3 takie wysztowane, szykownice frele. 3. A jakie ojgie, kiedyś to wiedział. Ja, tam prezes, nie fandzo, nie wieszaj mi sam nudli na daklach, ty i czy rozczydziołki, to przecież niemożebne. No dziś go, nie wierzysz mi? Blan mi nie, żaden mi nie wierzy, bo jak się nie skorzy pokazało, krom pieniędzy, moi briftasi zahachmęcili, habnęli miejsce fotoaparat. No, to tak jak se prezes myślał, co ty, jakimś był zawalaty. A naokoło kisiel, mocka kisielu i te szekularowe cytrowe żilejki, te żilejkowe miśki przyklibowane, belekajwisz na życiach, plecach, na cyckach, kisiel, żilejki. Wspominał Eugen z Pnioków.